Natasiamik ateqarpunga, arktisk ingeniøriullungalu eqqagassanullu tunngasunik ilinniagaqarnikuullunga. Ukunani filmeeqqani ilagissavassinga eqqagassallu suuneranik paasisassarsioqatigalunga. Paasiniagassatta ilagissavaat eqqagassat suunersut suminngaanneernersullu ikitsereernitsinniit qanoq isumagineqartarnersut taavalu sooq tamatsinnut eqqagassanik pinaveersaartitsineq pingaaruteqarnersoq. Taavalu illit qanoq ilioruit pinngortitaq avatangiisitsinniittullu paarilluassanerlugit paasiniaqataassagavit. Aallartiinnariarta. Eqqagassat silaannatsinnut pinngortitatsinnullu sunniuteqartarput. Tamanna paasiniarutsigu piffissaq utertilaassavarput. 50-ikkut nalaanni sorsuunnersuup kinguninnguani inuit nunarsuarmi aningaasaateqarnerulersimapput. Aningaasaateqarneruleriaramillu sorparujussuarnik pisinissaminnut akisaqarnerulerlutik. Taamanikkut plastikki assigiinngitsunut atorneqarneruleraluttuinnarsimavoq ilusilersoruminartuummat, atoruminartuummat akikillunilu. Taamaasilluni soorlu iggavimmiit atortuniit puussianut, pinngussanut assigiinngitsorparujunnullu allarpassuarnut atorneqarsinnaalluni. Plastikkip atorneqarneruleraluttuinnarnerani kingunerivaa drivhusgassinik silaannarmut aniatitsineruleraluttuinnarneq. Drivhusgassit tassaapput soorlu CO2, biilit pujui, metani ilaalu ilanngullugu. Drivhusgassinik silaannatsinnut aniatitsisarpugut ikumatitsigaangatta soorlu uulianik aammaruutissanilluunniit immaqaluunniit soorlu fabrikkit nioqqutissanik pilersitsinerminni aniatitsigaatsiartarput aammalu soorlu timmisartut umiarsuillu nunarsuarmi assartuigaangamik. Drivhusgassit silaannatsinni ikaliartoraangata ilanngullugu ozonlagerput aserortilertarpaa. Ozonlageritta nunarsuarput nunarsuarmioqataasugullu illersortarpaatigut seqernup qinngornerani ulorianartuusugut. Taamaammat seqineq seqinnertillugu seqinermut illersuutit atortarnissaat eqqaamasassavagut. Drivhusgassit seqernup kissaarnera milluttarpaa. Taamaalilluni nunarsuarmi silaannaq kissatsinnerulersarlugu drivhusgassit ikaligaluttuinnarnerat ilutigalugu. Silap kissakkiartornerata kingunerisarpaa ajunaarnersuaqarnerit, ikuallattoornerit, silallu allanngoqarujussuarnera soorlu anorersuit kaavittuliornerit panernersuillu. Qujanartumik silap allanngoriartornera assigiinngitsorpassuartigut iliuuseqarfigisinnaavarput. Nunarsuarmioqatigut assigiinngitsutigut CO2-mik anisitsinermik eqqagassanillu annikillisaallutik pilersertiortorlutik aallartinnikuupput. Takulaariartigu Kalaallit Nunaanni eqqagassalerineq qanoq innersoq. Eqqagassalerinermi immikkuullarissunik illoqarfinnut nunaqarfinnullu avinngarusimasunut angallassinerit peqqutaallutik unamminartoqartarpoq. Taava eqqagassat suminngaanneerpat? Eqqagassat atuinitsinninngaanneerput. Pisiagut tamangajammik nunanit allaniit tikisinneqartarput, timmisartumi umiarsuarmillu nassiunneqarlutik assartorneqarlutik. Jamen, i store træk, så er det alt, hvad en by har brug for. Det er det, vi har med. Så det er fødevarer, det er hygiejneartikler, det er biler, det er fiskenet, det er store entreprenørmaskiner og alt, hvad en by ellers skulle have brug for til at leve. Taava CO2 eqqagassallu qanoq imminut assartuinermi attuumassuteqarpat? Pisiassanik pilersitsineq assartuinerlu CO2-mik silaannatsinnut aniatitsisarput. Taamaalilluta pisiassagulluunniit suli pisiarinngikkigut CO2-mik atuingaatsialereertarluta. Taamaammat suut pisiarissanerlugit eqqarsaatigilluartassavarput. Kalaallit Nunaanni ulluinnarni atukkatsinnik 35.000 tons ukiumut eqqaasarpugut. Missingersorlugu ukiumut inuk ataaseq 625 kilonik igitsisarpoq. Imaappoq taava agguaqatigiissillugu ullormut 1,7 kilo igittarlugit. Uani takusinnaavarsi Angerlarsimaffinni eqqakkat suunerisa agguaqatigiissinnerat. Eqqakkatta affangajai nerisassaninngaanneerput. Nerinngitsuunngarpassuagut soorunami aamma kukkukuusarngit nerisinnaanngisagut taakku ilaapput, taakku ingissapput. Kisianni annertoorujussuaq nerinngitsuukkatsinninngaanneerput igiinnartakkagut qaangiuttoorlutik immaqaluunniit nerisassagut nungunnagit toqqornagit aqagumut igiinnarlugit pisartakkagut. Eqqagassat 2,4 procent plastikkininngaanneerput, pinnguaasinnaapput, puukut, nerisassanullu assigiinngitsut poortuutissat. Plastikki 2,4 procent annertorpalunngikkaluarput. Kisianni plastikki oqitsunnguugami initoorujussuusinnaapput. Eqqakkatta 7,1 procent igalaaminiupput. 2 procentiinnaalu savimminiullutik. Savimmini igalaaminerlu atoqqikkuminartuupput. Nunatsinnilu illoqarfinni arlalinni immikkoortitersinnaalernikuullutik. Qujanartumik. Taamaammat immikkoortiterisassuusi. Ila, meeqqat. Ik. Eqqakkatsinni pingaaruteqarnerpaat eqqakkat peqqissutsimut ulorianarsinnaasut. Eqqakkatsinni 1 procentiinnaagaluarput kisianni iluamik isumagineqarluanngikkunik peqqissutsitsinnut ajoqutaasorujuusinnaapput. Peqqinnanngitsorujuullutik. Film 2-mi qanoq isumagineqartarnersut uterfigeqqilaarumaarpagut. Eqqakkat 31,4 procentii ikuallassinnaasuupput, aviisikut, puukut, taavalu makku iluatigut saviminertallit, plastikkitallit, pappimillu sanaajullutik isateriaannaanngitsut ikuallanneqartarput Kalaallit Nunaanni. Okay, massakkumut ilikkarparput. Et, ulluinnarni atuinerput drivhusgassinik aniatitsisarpoq. Pinngortitamullu sunniinera ajorluni. To, ulluinnarni atuinerput eqqagassanik pilersitsisartoq. Taamaammat ulluinnarni pinngortitap sissuernissaa pingaartillugu isumatusaarluta nunarsuarput paarilluartassuarput. Taava qanoq isumatusaarsinnaavugut? Pisiniarfiliartaat eqqaamallugu puussiamik plastikkimik pisinnginniassaatit. Nerisassanik eqqaaneq unitsillimmik nalunaaqutsikkat isiginiartakkit. Nerisassanik eqqaaneq taamaalillugu annikillisassavat. Svanemærketallit, miljømærketallit pisiarinialuttakkit taamaasillutit pinngortitamut avatangiisimullu ajoqutaasinnaasut pisiarissanngilatit. Pinngitsoorata assigiinngitsorpassuarnik allanik iliuuseqarsinnaavugut. Siunnersuutissanik allanik illit assersuusiorsinnaavit. Eqqarsaatigalugu takorloornissatsinnut. Eqqakkat qanoq sumullu pisarnersut eqqartulerutsigit.